lingag, jay banban agsak na. Di Diyos jay kangatuan, Di Diyos jay kangatuan. Pastores anyat gapo, nagpay dumaaragom, damaga na indaklan, kan-kantanay langitan. Jay Belen umay kayo, agdayaw iti Apo, Angheles agkantada, tati ari na yanan. Di Diyos jay kangatuan, Di Diyos jay kangatuan. Kulong inggat banglaw, inanakayanakan, puspuso umay kayo, ti Apo dayawen yu. Di Diyos jay kangatuan, Di Diyos jay kangatuan. Agyaman kay ti Apo, ket iwaragawag yu tinaindaklan anagan na. Ipakamoyo kadagita tattao, dagiti inaramid na, agkanta kayo iti panagdaydayo iti Apo. Saritain nyo ti amin, nga kaskasdao nga inaramid na. Ken naimbag ti pamilya na nga nanayon to iti kinataing na. Agkararag tayo Apo. Man nakabalin ken managayat nga Apo mi nga Diyos, dayawin da ka, ken itanop ka, da ka. Agyaman kami Apo ti biyag na kanayon mo nga ipapay kada kami. Agyaman kami Apo agsipod, ta tinapalalabas nga aldaw ket inaywanan na kami Apo. Ket pagyamanan mi unay taado nga parabor nga ingka ipapaay kada kami. Ita ti first Advent, Panginoon, ket idalan na kami iti dayto mi serbisyo mi ita nga bigat. May daydayaw ka Apo, amin nga aramid mi. Ket kararag mi nga deta Santo Espiritum ti agnaed ti sagtunggal may sakada kami. Tapno maawatan mi ti kayat mo ngain ka, iburay ti babaen ti adipen mo, nga mangiburay ti nasantuan asasaom. Amen dagitoy, dawatan mi babaen Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Diyos sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sumbatan na
kararagko. Luagyaga ka na San Juan, hinadakes pagpanawam. Amok ti Diyos, sumbatan na kararagko. Kabsat, may matangan tayo, iti panakasindi, ti umuna nga kandila iti Adviento. Babawan kada Engineer and Mrs. Samuel Landingen. Ti umuna nga kandila, iladawan na ti namnama dagiti tattao, iti Israel, iti may rugi amesya, ken na Kristiyanwan nga namnama iti iyay, manen ni Hesus Kristo, iti maudi a panagbelegi sakbayan tayo iti aguray, iti iyay na. At danto nasirit at tumaod iti puon ni Jesse. Manipod iti ramot na, at danto sangang agbunga. Ti Espiritu ni Yahweh, ti mangted ken kuana iti kinasirit. Panakaammo ken kabailan amang ituray kadagiti tattao na. Maamuan nanto ti pagayatan ni Yahweh, ket agbuteng ken kuana. Ken maragsakan to iti panagserbi na. Saan na nga ibatay iti panangukom na, iti makita wenno mangngeg na. Nalenteg to ti panangukom na kadagiti na panglaw. Sa lakniban nanto ti kinalentigan ti awan gaway na. Agbilin to ket madusa ti daga. Matay to dagiti managdakdakes at tattao. Ito rayan nanto dagiti tattao na iti kinalinteg ken kinatakneng. Aglalangin to as ikakapya dagiti lobo ken dagiti karnero. Agkakaidan to dagiti leopardo ken dagiti orbon a kalding. Dagiti orbon a baka ken orbon a leon, agkakapangandan to, aket babasit to nga ubing ti mangaywan kadakwada. Agkakapangandag to dagiti baka ken oso, agkakaidadan to as itatal na dagiti orbonda. Manganto dagiti leon iti garami akas kadagiti baka. Ti maladaga awan to ti pakaanuan na uray no agay ayam iti asideg ti karasaen. Ijesyon nasagraduan abantay ti Diyos, awan to ti agdangran, wenno agdadael. Kas iti panagsaknap ti danom iti baybay. Agsaknap to iti daga ti panakaammo ken ni Yahweh. Agsobli dagiti tattao na pagtalaw iti dagada. Iti daytang nga aldaw, maibayog to ti ramot ni Jesse, kit maibilang to a pangilasinan dagiti nasyon. Agumungdan to iti naarian, a syudad na ket ipaay danto ti pamadayaw ken kuana. Nalatak ti Propesa Isaias na panawin ti Adviento, tuuden na tiyay ti pinili ti Diyos ket ipaksa na iti libro na tinamnama nga ipasidumaag ti tiyempo ti Adviento. Ikatem mati panagsingit, dagiti puso mi, babaen ti lawag ti ay ti anak mo,
ni Jesucristo tapnokas kini Isayas. Agbalin kami asaksi tinamnama ken kapya ito may apagarian. Amen. Ibasa kada kayo iti paset ni nasantuan na surat, ang masarakan iti daan na tulag, iti surat iti Jeremias kapitulo 30, sangapulo ken talo, versikulo sangapulo ken upat, aging ganay iti sangapulo ken innem, ket kastoy iti maibasa iti naimbag a Biblia. Ti pangarig may papan iti pangarig may pan iti burnay. Kinunati Apo, dimtangan ti tiyempo apan nagtungpal ko iti karik kadagiti Israelita ken dagiti Hudyo. Iti dayta tiyempo mangpili akto itagbalin nga ari ngagtaod iti kapututan ni David. Aramiden to dayta nga ari tinaimbag ken nalinteg iti entero a daga. Inton dumteng dayta tiyempo maispalto dagiti tao ti Huda ket agbiagto sa talged dagiti umili iti Jerusalem. Daytoy iti ipanaganda iti nasyon ken syudad da isalakan na tayo iti Apo. Iti Jeremias kapitulo 30 ken 3 versikulo 10 ken 4 aging gana iti 10 ken 6. Ti sao anaragsak sao ama magbiag ti sao anaragsak sao ama magbiag. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free.
My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. He swore my hope secure. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood His mercy reigns, unending love, amazing grace. Pag abigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw ni Apo tayong Heso Kristo. Iti daytoy nga umuna nga Domingo, iti panakaselebrar, iti Advento. Ket agyaman tayo, iti presensya iti Diyos kada tayo, iti daytoy nga bulan, gaputa daytoy met iti maudi nga Domingo, iti bulan, iti Nobyembre. Ket dawatek ti intayo pa agkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Dios ipeksami tin kami panagyaman ken ka iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot mo kada kami amin nga anak mo tapno agrukbab ken nagdayaw kami itinagan mo wenno mami nga nasantuan dawaten mi tin ka panang bendisyon iti tinapay a mapisipisi iti daytoy nga aldaw nga iso iti pangtaruon mi iti kararwami bendisyon nam dagiti asasao nga maiburay babon iti anak mo itinagan ni Apo ming Jesus dagiti ti dawat ken kararagmi. Amen. Kakabsat ken Apo tayo nga Heso Kristo, daytoy nga rod iti umuna nga panang celebrar tayo iti Domingo iti Adviento. Ket napintas dayjay imbasa kada kayo apaset iti nasantuan na surat kas insurat ni Jeremias, kapitulo 30 ken 3, versikulo 10 ken 4 ken aginggana iti 10 ken 6, ket basaok manen. Kinunati Apo, dimtengen ti tiyempo, apanang tungpal ko iti karik kadagiti Israelita, ken kadagiti Hudyo. Iti dayta tiyempo, mangpili akto iti agbalin nga ari, nga agtaod iti kapututan ni David. Aramiden to dayta nga ari tinaimbag kanalintag itintero adaga. Inton dumteng dayta tiyempo, maispalto dagiti tattao ti Juda, ket agbyag to as iti talged dagiti umili iti Jerusalem. Dayto ito iti panaganda iti nasyon ken syudad da, isalakan na tayo ti Apo. Kakabsat, tinawon nga iselebrar tayo iti Domingo iti Adviento. Ket datayo nga namati, ket agsagsagana, iti sangbay ni Apo tayo nga Heso Kristo.
iti kinapudno na, nagbalinan kaugalyan tayo amamati, iti panagayunar, kays may sa awagas, iti panagsagsagana. Ket nga rod, iti daytoy nga tiyempo, when iti daytoy nga Adviento, ket adda iti upat a Domingo, nga panang celebrar tayo. Kakabsat, sigun iti imbasak kada kayo, iti paset iti nasantuan na surat, kas insurat ni Jeremias, ket ti Diyos, ket napudno, ket susagana atong palan na dagiti karkarina, ket dagiti amin a pinili na at tao. Ket ditoy inkarina kadagiti Israelita, ken Hudyo, amang tedto iti ari, manipod iti kapututan ni David, amang ispal kadakwada. Ket aramiden dayta nga ari tinaimbag ken nalintag, ket agbiag to as italged dagiti umili ti Jerusalem. Kakabsat, tinungpal ti Diyos ti karina, kadagitoy a pinili na nga tattao. Ket iti daytoy nga bigat, ket adu dagiti mabalin nga saludsod asung batan tayo, may papan kadigiti kari tayo iti Diyos. Anya ba dagiti inkari tayo iti Apo an namarswa kada tayo? Ket dagitoy nga inkari tayo kenkwana, ket natong paltayo kadi iti daytoy nga tawen. Ket iti daytoy apan nakaipaay ken panang celebrar tayo iti daytoy Domingo iti Adviento. Ket panunuten tayo man kakabsat, dagiti kari tayo iti Diyos anamarswa kada tayo, ken no kasano anatong pal tayo dagitoy akari iti biag tayo amamati. Iti Jeremias Kapitulo 30 ken 3, kang runana dito'y versikulo, 10 ken 4, aging gana iti 10 ken 6. Saritaon na, ati Diyos, tungpalan na ti karina. Ket dinto nga lipaten na, saan nanto nga lipaten, dagito'y akarina, kadagiti pinarswana. Ket impakaam muna iti panangisalakan na. Kadagiti Israelita, kalpasan nga dada, ijay, nasyon iti Ehipto. Wenno, iti panawan asakupon ida, dagiti kabusor da. Ipakaam muna dito'y kakabsat kada tayo nga uray kasano ti rigat ken panagsagabada, ket tikari ti Diyos, ket isublina ida. Iti dayjay nasyon, nga isu nga pagyananda. Iti agnanayon. Ket sadyay, inkari ti Diyos, nga dantumanen, nabuslon ken natalgad, wenno natalna, abiyagda, akas idi, apanawen. Ited to tinaindaklan, akas ko na iti paset na santuan na surat, nga ited na iti ari, nga gapo iti kapututan ni Ari David, ket umay to mangituray, ken mangisalakan kadakwada iti agnanayon. Ket ditoy kakabsat, saritaon na, nga matnagto iti Jerusalem kadagiti ima, ni Ari nga Nebukadnesar, ngem isalakan nanto ida iti Diyos. Ket gapo iti dayta, kunanto dagiti tattao, isalakan na tayo ti Apo, akas kuna, dito'y versikulo 10 ken 6. Kakabsat, iti panawon iti Paskwa, ket imay ni Apo tayo nga Hesu Kristo tapno isalakan na ti sangalubungan.
Ket ti Diyos, tinungpal na ti karina kada tayo. Ni Apo Jesus, ti Emmanuel kada tayo. Nga ti kayat na asawan, ti Diyos ket adda kada tayo. Kadagitoy a panawen, adu apan nagsagsagana, iti aramiden tayo, iti daytoy a panawen, iti Paskwa. Ket iti paset a nasantuan na surat nga naibasa kakabsat kada tayo. Ket saritaon na iti panangidalan na kada tayo no kasano tayo nga agsagana. Nga kunana at ti umay amang isalakan, aramindan nanto iti naimbag kanalintog. Ket ti saludsod, kasano iti panagsagsagana tayo, nga dayto iti kasayatan, a panagsagana tayo para iti Apo. Asaan na makita kadagiti anyaman nga banag, dito'y rabaw iti daga. Iti kinapudno na, nagpuskul, dagiti tattao, iti divisoria, iti baklaran, kadagiti mall, iti dayto'y aldaw, iti Domingo. Adu, dagiti agapu, iti probinsya, nga umay dito'y Metro Manila. Tapno gumatangda kadagiti mabalindang aramaten, inton panawen iti Paskwa. Kabarbaro nga, bado, kanda dumapay, iti gatangon da kakabsat. Ken adupay nga banag, nga paggastuwan da iti daytoy nga panawen. Ngem kada tayo anamati kakabsat, kasano tayo nga isaganaan, daytoy a Paskwa. Naragsak pay nga tayo iti Paskwa, iti panawen, iti pandemya. No kitaon tayo, dahito selebrasyon tayo, kadagid na palpalabas at tawtawen. Anya ti kayarigan, dahito nga panagselebrar tayo, iti daytoy a panawen, iti Paskwa. Kasano tayo nga iselebrar daytoy a Paskwa, iti daytoy nga panawen. Laglagipon tayo kakabsat, nga iti kapatgan, nga intayo nga aramidon, ket iso iti panagdayaw, ken panagrukbab tayo, iti Diyos anamarswa kada tayo. Dayta iti mabalin, nga idaton tayo, ken aramidon tayo, iti daytoy a Paskwa. Ket ditoy paset tinasantuan na surat, ket iparang nakakabsat, na daytoy nga lubong nga iso nga pagyanan tayo, nga pagnaedan tayo, ket makita tayo ti aramid iti kinadakes, ken kinakillo. Nga ni Apo Jesus, ket intong palnan, daytoy akari. Gapo iti daytoy nga sauna, iti paset, iti nasantuan na surat, kasurat, iti aramid, kapitulo 10, versikulo 20, ken 8. Ket kinunana, sa dinuman a lugar anapanan ni Apo Jesus, nagararamid iti naimbag, ken nagpapaimbag, kadagiti pinarpariga ti Diablo, gaputa addaken kuana iti Diyos. Dagiti adala ni Apo Jesus, nagkarida, asuruten da ni Apo Jesus, ket tungpalan damot, ti kinaimbag, ken kinalintag na. Daytoy, ti inaramid dagiti disipulo ni Apo tayong Hesukristo. Ket datayo anamati iti daytoy a panawen. Nagkari tayong mutlaong kakabsat, nga ni Apo tayong Jesus, laong ti Apo tayo. Ket inkari tayong mut, ken kuana, nga agaramid tayo iti naimbag, ken kinalintag, iti daytoy nga tiyempo. Ket natungpalyo ka din, daytoy akariyo iti Apo. Ken anya dayta nga inkarim iti Diyos, ang masapol nga ipatungpal mo, iti biyag mo. Kakabsat ken Apo tayo nga Hesukristo, kas agsagsagana tayo, amang celebrar ken mang rambak
iti panawan iti Paskwa, lagipon tayo kuma, dagiti kari tayo iti Diyos. Akas kada kami nga pinili ti Diyos, nga agbalin nga ministro no wenno pastor, ket nagkari kami iti Diyos, nga isulaong iti pagserbyan mi, iti unos iti biyag mi. Ket kakabsat, daytoy nga inkarimi ti Diyos ket masapol, nga lagupon mi akan kanayon. Nga daytoy nga kari, ket tong palbiag kakabsat. Akas iti maysa nga agasawa, iti isuda ket nagsapata, iti sangwanan iti Diyos, nga niti laong patay, iti mabalin nga mangpasina kadakwada. Ket dayta ko maakari, ket masapul nga subyanen, tapno, maamuan tayo kakabsat. Nga daytoy ti kasayatan nga kari, nga inaramid tayo iti sangwanan iti Diyos. Kakabsat, iti Paskwa, isu iti panawan, nga subyanan tayo, dagiti anyaman nga inkari tayo ti Diyos. No inkari tayo nga agserbi kenkwana, agserbi tayo kenkwana. No inkari tayo nga mangiwarnak iti naimbag nga damag, iwarnak tayo iti naimbag nga damag. No inkariyo nga agkanta kayo, iti panagdaydayaw, iti apo, ket agbalin kayo nga membro ti choir, agtultuloy kayo kuma. So, inkariyo, nga ipaayod dagiti datdaton ken sagot yo ken kuana. Ket masapul nga ipaayod dagiti sagot yo. Gapu kakabsat, no dagiti karita yo ket saan tingatong palan, ket malmaldaay iti Diyos kada tayo. Saan tayo ang maparagsak iti Diyos, kadagiti kari nga saan tayo nga tong palan. Ket kakabsat, iti daytoy ngal daw, dawatek nga agmaymaysa tayo iti nagan ni Apo ting Hesukristo, amang rambak iti daytoy nga Paskwa. Agkararag tayo. Tayo po ay manalangin at magpasalamat sa Diyos. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti daytoy ngal daw, nga iso ngayon sagot mo kada kami. Agyaman kami, iti daytoy nga bulan, iti Nobyembre, nga sikaw Apo iti nagari, iti biyag mi. Agyaman kami ken ka Apo Diyos, kadig iti sasauan ng egan mi, iti daytoy nga bulan. Ket amami nga nasantuan, iti daytoy nga daw, ipalagip mo kada kami o Apo, na nyaman dagiti inkarimi ken ka. Idi panawan nga agsagsagaba kami when agsakit kami. Mabalin nga da iti inkarimiken ka o Apo. Amasapol nga tungpalan mi, iti biyag mi. Ket saan mi kuma nga ramidan a bareng-bareng da iti nga kari ken ka. When o Apo, dawaten mi kadi nga bendisyonam kadi dagiti anak mo o Diyos, iti daytoy nga panawan nga dapay laong iti pandemya. When Apo, daydayawan da ka, ken itanok da ka o Apo, kas manubot ken mangisalakan mi iti daytoy nga aldaw. When amami nga nasantuan, dawaten mi nga bendisyonam kadi dagiti amin nga agyaman nga anak mo iti daytoy nga aldaw. Agyaman da o Diyos, ta umimbag da, kadagiti saksakit da. Agyaman da ken ka o Apo, ta sika, iti timulong kadakwada, iti panawan, ngagsagsagaba da. Agyaman da ken ka o Apo, ta numampay, kastoy iti mapaspasamak iti biyag, apo iti pandemya. Ngayam, adda ka nga Diyos, nga nangipaay kadakwada iti biyag.
Wano apo, agtultuloy kami nga makipagnaken ka iti daytoy nga tawen 2021. Ket Ama anay langitan, bendisyonam kadi dagiti anak mo iti daytoy nga oras nga adda dagiti yasidagdaken ka kang runaan na iti salunat daw apo. Iti daytoy nga oras yasidagmiken ka apo ni Brother Jimmy Samonte. Dawaten mi iti panangipatay mo iti manakabalin nga imam ken kuana iti daytoy nga oras ket maisubliman nen o Dios ken kuana iti nasayat nga salunat. Agyaman kami itatano apo iti panaka-recover iti recovery na o apo iti daytoy nga oras. Bendisyonam kadi isuna ken entero nga pamilya na. Kastamet o apo nga agyaman ni Tita Nilda Landingan ken ka. Gapu apo iti napartak nga panakapaimbag na iti sakit na. Agyaman kami iti naramat mo isuna iti daytoy ngaldaw. Iti panang sindida iti kandila akadwana ni Engineer Samuel Landingan. Agyaman kami ken ko apo iti panang bendisyon mo kanin Mami Nati Pascual nga nakaawid disunan iji pagtainganda iji Quezon City. Bendisyonam kadi iso na apo iti daytoy nga oras. When mami nga nasantuan, idawdawatan mi ni Brother Wilfredo Manalan nga isuket agdadialysis o apo. Bendisyonam kadi iti salunat na iti daytoy nga oras. When mami nga nasantuan, nagpakpakaasi kami. Abendisyonam kadi ni Ate Leona Kabakungan nga adda iti ijay Metro Hospital, Metropolitan Hospital, iti daytoy nga aldaw. Ipatay mo kadi o apo iti man nakabalin nga imam ken kuana. Iti paset ti bagina a masapul a matarimaan dagiti doctors. Ket iti daytoy nga oras when o apo mamati kami asaan mo iso na abaybayan. When mami nga nasantuan, bendisyonam kadi ni Tito Willie Navarro. Bendisyonam kadi ti salunat na ni Nanay Amor Sermonia. Bendisyonam kadi ni Nanay Adelina Roman nga daig gitarlag. Bendisyonam kadi o apo iti salunat na. Ken kastamot ni Nanay Marcela Evangelista nga daig Isabela. Bueno apo, bendisyonam ti salunat ni Manang Betreyes. Agyaman kami ta nakadwamin ni Isona iti Ilocano Sunday School iti Domingo. Agyaman kami iti kinaragsak na apo iti panaggadalmi iti sasaom. Bueno mami nga nasantuan, bendisyonam kadi ni Nanay Presi Ancheta. Damanang anag Ligo Ferrer. Bendisyonam dagiti salunat da. Uray pay damanang Julie Guillermo. Ken damanong Jaime Ferrer ken iti anak na ni Jamanea Ferrer. Bendisyonam kadi o apo. Iti salunat da iti daytoy aldaw. When mami nga nasantuan, idawdawatan mi dagiti anak mo ang trabaho iti Fabella Hospital. Ket bendisyonam kadi ni Ate Betty Gorospe. Kamatalek mi ti salunat na uray pay kada anti Jacqueline ket sikay iti agbendisyon kadakwada iti daytoy nga oras. When mami nga nasantuan, bendisyonam kadi da Tatay Manuel ken Maxima Garcia. Ikamatalek mi iti salunat da iti daytoy nga aldaw ken uray pay o apo ni Uncle James Saklayan nga dayjay America. Bendisyonam isuna kadi o apo. Ken kastamet o Diyos nga idawdawatan mi ni Miss Margalio nga itangal daw ket agsagsagamba gapu iti sakit nga mapay ken kuana. When mami nga nasantuan ket sikay iti madidayaw o apo iti daytoy nga aldaw iti kami panagrambak iti umuna nga Domingo iti Adviento. Agyaman kami iti biag the Engineer Samuel Landingan ken ni Tita Nilda Landingan
nga isuda iti nang sindi ti umuna akan dila iti dayting oras. Bendisyonam kadi isuda akan kanayon agraman tintero nga pamilyada. Yadayong isuda ti peggad ken nyaman na saksakit o Apo. Ket bendisyonam ang kadi o Apo ni Sir June and family, Sir June Sermonia and family. Bendisyonam di negosyo da. Bendisyonam dagiti amin nga empleyado da. Ken uray pay dagiti patpatig da iti biyag. Bueno mami, bendisyonam kadi ni Manong Raymond Neflas. Agyaman kami. Iti nasayat nga salunat na. Ken o Apo idawdawatan mi da Dr. Lay Juan nga da ijay Davao ken kastamod ni Bishop Vittorio nga da ijay Ilocos. Bendisyonam kaditi salunat da. Ken uray pay da Manong Larry Correa Jr. Bendisyonam kadi isuda da Manang Celi de la Cruz Soriano. Relinda Bansaen. Bendisyonam kadi uray pay da ate Anselma Setay. Ni Manong Samuel Cajente. The Engineer Presi Ballesteros Baroga o Apo. Bendisyonam kadi. Da Manang Rodora Reyno Balino. Ni Joyce nga Estrada nga da Quezon. Kaya ni Virginia Gamueta Kodyamat o Apo. Da Nanay Corazon Oria Tabiando. Tersita Molina nagbuybuya ita ijay Hawaii. Agyaman kami itibiyag na. Damanang Jackie Hardinil, Lani Viduya, damanong Manang Judy Bautista Castillo, bendisyonam kadi suna ken ti pamilya na. Damanang Emeline Desenilia, ken oray pay ni Lily Luis Bancure o Apo, bendisyonam kadi ti daytoy ngaldaw, da Mary Ann Barawid, ken oray pay ni Ate Nenita Talal o Apo, da Manang Violi Ferrer, ken oray pay da Auntie Grace Salinas Raros, ken Auntie Wilma. Kastamat o Apo nga ikamatalak ni dagiti amin nga anak mo iti daytoy aldaw nga dadang agbuybuya iti online worship service ti Ilocano. Bendisyonam kadi isuda nga madama nga agbuybuya when nagtrabaho iti daytoy aldaw. Dagiti amin nga membro ni Pastor Ros Rapanut ijay South Korea. Di membro ni Pastor Samson Ringor ijay Canada. Ken uray pay dagiti membro ni Pastor Nat Letana nga Ilocano ijay Dubai. Ken ni Pastor John Overlung of Abu Dhabi. Ken uray pay o Apo dagiti kakabsat mi nga Ilocano ijay Israel. Dagiti membro ni Pastor Vidal. Agyaman kami iti panagbuya dakada kami. No tiyempo iti Ilocano service. Bueno mga nilangitan, madaydayo ka, kadigit amin ngagbuybuya dita Hong Kong ken Taiwan. When uray pay di Singapore. Gyaman kami, kadigit anak mo, dito'y nasyon mi nga Pilipinas, pakpakaasi mi o Apo nga bendisyonam kaditi nasyon mi, saan kuman nga makaumaypay dayjay virus nga adda ijay South Africa. When o Apo, babon tinagan mo, saan ang makadanon dito'y nasyon mi, dayta nga virus, yadayom iti peggad ken anyaman na sakit, dagiti umili dito'y nasyon mi o Apo. Ket bendisyonam kadi, dagiti lideres mi o Apo. Ken uray pay, dagiti amin nga business people, bendisyonam kadi, dagiti negosyo da. Ken dagiti amin nakamkamang mi, kadagiti anyaman nga trabaho daw Apo. Agyaman kami ti biyag, nga insagot mo kadakwada iti daytoy ngaldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babaon iti naga ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Itate panakanala dagiti sagot a panagyaman. Masapol ang mangitugot ti tunggal maysa, ti sagot akas mayan nurot, iti parabor ti Apo a Diyosyo.
sagot nga yagli, nagtaod ako ka, pinalek mo kada kami, takang ti agaywan. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinimbag mo, kadagiti amin nga anak mo, bendisyon nam kaditi pamilyada, agraman dagiti trabaho da. Ket agyaman kami, kadagiti daton, nga may paay, iti panagserbimi ken ka, iti dayto nga tiyempo. Ket amami nga nasantuan, bendisyam dagiti ima, anong isagot kadagiti daton da, babon iti Knox account, iti Knox United Methodist Church, ken uray pay, iti GCash account. Madaydayaw, itinagan mo o Apo Jesus, kadagito esagsagot mi, iti dayto nga bigat. Itinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. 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 Madaydayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket kakabsat, happy birthday, kada kayo amin ngag-celebrar iti panagkasangay yo. Ken happy anniversary, kada kayo amin nga ag-celebrar iti anniversaryo, iti kalaysayo. Agyaman kami, manang Maria Luz Santos, manang Luz, akadwami iti dayti nga bigat, da Tita Nilda Landingan, kan Engineer Samuel Landingan. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, kada kayo amamin, ngagbuybuya iti Ilocano Worship Service. Ket dagitoy iti damdamag, ket into no December 12, ket Family Sunday, ket adda iti panagaramid iti lantern contest. Ket maamuan nyo kadagiti damdamag kakabsat, madamdama babon ken ni Pastor Ong nga iso na ti in charge. Ket makipag celebrar tayo kumakakabsat iti Family Sunday into no December 12. Ket into no umay nga Domingo, ket iti mangsindi iti kandila, ket the Mr. and Mrs. Ronilo Rodrigueza and family. Ket ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon, kadagiti amin nga kabsat tayo, nga mararamat iti aramid, iti panagdaydayaw. Ket da kayo, no, nakasagana kayo nga umay kakabsat, da kayo ang nakabaksin. Ket mabalin kayo lata nga umay ditoy, iti aldaw, iti Domingo. Ket agmaymaysa tayo, ngagdaydayaw kini Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket dadumapay nga damdamag, Renuel, adda. Ket isu daytoy kakabsat, iti celebration, iti Advent at Knox, the King is coming. Ket dagiti maaramid, kakabsat iti panang celebrar tayo. Dahil iti team tayo, iti daytoy nga Advent season. Kaya iti simbang gabi tayo, kat mangrugin to no December 16 to 24, 2021. Kaya kakabsat, dahil my birthday gift to Jesus, kaya isagsagana tayo kuman. Dahil kasayaatan at daton tayo, kaya ni Apo tayo ng Hesus Kristo, iti daytoy nga tawen, 2021. Ket dagiti damdamag kakabsat, ket ito numalam, ket agawid kami manen ijay Nueva Vizcaya. Ket dawatan ken kiraragan da kami iti panagbiyahe mi after ti church council. Ijay kami makipagselebrar ijay holiday ngamin into no Tuesday. So nga alain mga gundaway, tap na makabisita kami manen ijay Nueva Vizcaya. Ket niya Apo Diyos ko may tagbendisyon, kada tayo amin iti daytoy nga oras. Madaydayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Agrambak tayo, kantaon tayo ti mauding imno. Hintay amin agrambak, ti aritay nayanak, kapyatan at masarap, bayaw intay irupag, to'y lubong agrambak,
Dito'y lubong na buwangay, iba kapyak di umlay. Dito'y lubong na buwangay. Agkararag tayo, wanawa po agrambak kami, ti daytoy nga tawen 2021, gapu iti kaddam iti biyag, mi amin nga pinaraswam o Diyos. Agyaman kami iti pananglawag mo, kadag iti pagnaan mi. Agyaman kami ken kawapo iti agtultuloy, apanang tartarabay mo kada kami, iti daytoy nga panawen, nga dapay laong iti pandemya. Agyaman kami ken kao Diyos, iti ayat, nga isungin sagot mo kada kami amin, iti daytoy nga tiyempo. Amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo kadag iti amin nga anak mo, nga awan sa bali nga naramid da. No digat, inyon unada ka nga intay dayaw o Diyos iti biyag da. Agyaman kami iti pamati da, ken ka o apo, iti daytoy nga tawen. When amami nga nasantuan, agyaman kami. Kadag iti amin na nakadwami iti online, iti daytoy nga aldaw. Bendisyonam kadi isuda, sa dinumantayan da iti daytoy nga oras, iti inda panagbuya, iti daytoy nga panagdaydayaw. When amami nga nasantuan, nagyaman kami. Kadig amin nga anak mo, nga naramat mo, iti daytoy nga aldaw apo, iti biyag ni Brother Jodic de los Reyes, na iso tinagtugtog apo, akadwanan ni Deaconess Sharon, kastamat ni Ronnie ken Renuel, ken uray pay ni Kenneth. Nagyaman kami ti presyensyada iti daytoy nga oras. Ken uray pay dagiti amin akamkaming mi ti Lucano. Nga isu daw apo ket nakangagmanen iti mensahem iti daytoy nga oras. When amami nga nasantuan, tultuloy mo kadi nga bendisyonan the Engineer and Mrs. Samuel Landingen. Kadigiti nyaman nga plano da iti daytoy nga tawen when iti sumarunong nga tawen. Bendisyonam kadi isuda akan kanayon, aramatem iti biyagda. Ken uray pay nga dawdawatan mi iti selebrasyon, iti komunyon, into umay nga Domingo. Ket bendisyonam iti family ti Rodriguez, nga mangsindi iti may kadwa a kandila. Ket amami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, iti daytoy nga oras. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Ti ama ken anak umak, ken Espiritu liwliwam, dayawen nga ipangrunam, ti langit ken ti dagam. Amen. Ket ita awaten tayo iti naindaklan a bendisyon, ngaggapo itinagan iti Diyos Ama. Ken babon ti anak na isu ni Apo ti Hesukristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biyag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti ta, nga awan patinggana. Amen. Amen. Naimbag ang bigat ti amin, ket madaydayaw ni Apo tayo nga Hesukristo.